Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Graddiant ffwythiannau esbobyddol. Drychwch yn ofalus ar y diagram yma. Mae gyda ni graff yn goch, gyda 2 bwynt arno fe, P a Q, a'r tangiad sy'n las i F yn y pwynt P. Mae P a Q yn bwyntio ar y gromlin Y yn haflu Fx, lle mae cyfesurynau X yn A plus H. So cyfesurin P X, P yw A, a cyfesurin X Q yw A plus H, yn ôl i trefn. Graddiant y cod PQ, wedyn, bydd y gwahaniaeth yn Y, sef F A plus H, minus FA, wedi rhannu dy H. Os yw H yn fach, fel bod Q yn agos i P, bydd graddiant y cod PQ yn agos i raddiant y tangiad yn P. A graddiant y tangiad yn P yw F dashed A. Os yw H yn fach iawn, cawn, bod F dashed A yn y pwynt A, F A plus H minus F A, lle mae X yn A, rannu dy H. Felly graddiant y cod yw hwnna, ond os yw H yn fach, mae graddiant y cod yn mynd yn graddiant y tangiad yn agos iawn ato. Golygir hyn bod y ffwythiant am y graddiant F dash H yn agos iawn at y ffwythiant G sy'n cael ei roi gan y ffwythiant Gx yw y gwahaniaeth yn Y rhannu dy H, lle mae X gyda ni nawr yn lle A yn gyffredinol. Dim ond bod H yn rif bach. Hynny yw, mae F dash H bron yn hafal i'r ffwythiant G, sef graddiant y cordyn dim ond bod H yn rif bach. Graddiant y tangiad yw'r F dashed, graddiant y cod yw G. Mae gyda ni nawr clip lle mae'r graddiant yn mynd i fod yn symud. Ni'n symud y pwynt a ni'n gweld beth sy'n digwydd. Dyna'n ffwythiant ni ar y top. Felly, ystyriwch bod 2 i'r pŵer X yw'n ffwythiant ni a bod H yn 0.001. Felly mae Gx yn mynd i fod yn 2 i'r pŵer X plus 0.001 minus 2 i'r pŵer X rhannu 0.001. Felly welwch o'r clip nawr. Y gromlin glas sy'n amcan gyfrif y graddiant, a mae gyda ni gwerthoedd y graddiant fel mae P yn symud. Fel mae P yn 0, mae'r graddiant yn 0.693. Os dyw X yn 1, mae'r graddiant yn 1.387. Os dyw X yn 2, mae'r graddiant yn 2.674 ac yw X yn 3, mae gyda ni 5.547 ac os dyw X yn 4, ni'n cael y graddiant yn 11.094. Felly mae'r graddiant yn cynyddu fel ni'n mynd lan y graff. Felly dyna beth oedd gyda ni. Nodwch bod y graddiant yn y pwynt 1, y fwy lefyddegol dyn ni yma, dyna graddiant yn y pwynt 0, a mae graddiant yn y pwynt 1 yn 0.69339 lluosi 2. Graddiant yn y pwynt X yn haflu 2 yn 2.67355 neu 0.69339 lluosi 4. Os yw X yn 3, mae gyda ni graddiant 5.54771 neu 0.69339 lluosi 8. Ac yn 4, mae'r graddiant yn 11.0942 neu yr rhif gwreiddiol yma lluosi 16. Felly,
gallwn ysgrifennu 2 yn hafel i 2 pwyr x fel dy dx yn hafel i y rhif gwreiddiol yma 0.69339 lluosi 2 i'r pwyr x. Hynny yw gradd pan mae x yn hafel i 0, hwn yma, lluosi 2 i'r pwyr x. Neu, os yw fx yn 2 i'r pwyr x, bydd f dashed x yn 0.69339 lluosi 2 i'r pwyr x. A ni'n gallu ysgrifennu'r rhif yma fel f dashed pan mae x yn 0. Graddiant pan mae x yn 0 oedd y 0.69339 yma. Felly, mae'r un gynta pan mae x yn 1, ni'n lluosi'r x yn 0 gyda 2 i'r pwyr 1. Pan mae x yn 2, ni'n lluosi gyda 2 i'r pwyr 2. Pan mae x yn 3, ni'n lluosi gyda 2 cubed. A pan mae x yn 4, ni'n lluosi gyda 2 i'r pwyr 4. Felly mae'r pwyr yn cynyddu gyda beth yw gwerth yr x. Mae'n edrych fel bod graddiant y gromlin y yn hafel i 2x ar y pwynt p 2 i'r pwyr p yn 0.69339 lluosi 2 i'r pwyr p. Hwna yw y graddiant pan mae x yn 0, y graddiant gwreiddiol. Estyniad sydd gyda ni nawr, gallwn gyfiawnhau un gyda algebra, dim angen chi wneud yn yr safon chi, ond mae werth i chi sylwi beth sydd wedi digwydd. Ar gyfer y ffwythiant f a g oedd yn hafel i fx plus h minus fx rannu dy h, gwyddwn ar gyfer gwerthau bach h, bydd gp yn amgamgyfrif da ar gyfer f dashed p, sef graddiant y gromlin yn y pwynt p. Ac y llia yw gwerth p y gwell yw'r amgamgyfrif. Felly, os yw f x yn hafel i 2 pwyr x, bydd f dashed x, neu f dash p yn y pwynt p, yn hafel i gp, lle mae 2 i'r pwyr p gyda ni, plus h, minus 2 i'r pwyr p. 2 i'r pwyr x, felly 2 i'r pwyr p plus h, minus 2 i'r pwyr p rannu dy h, dim ond bod h yn fach. A ni'n gallu gwahanu 2 i'r pwyr p plus h i 2 i'r pwyr p, lluosi 2 i'r pwyr h. Adio'r index, maen nhw wedi cael eu lluosi cyn ni. Felly ni'n gallu ysgrifennu y mynegiad yma fel y mynegiad hyn. A nawr, os cymerwn ni mas 2 i'r pwyr p, mae 2 i'r pwyr h dyn ni minus 1, lluosi 2 i'r pwyr p. A 2 i'r pwyr p oedd ffwythiant yn y pwynt p, rannu dy h. Felly, f dashed p, sydd bron yn hafel i gp, sydd yr ffwythiant yma, ond nawr mae gyda ni 2 i'r pwyr h minus 1 dros h, lluosi 2 i'r pwyr p. Nawr, os yw x yn 0, mae gyda ni f h tynnu f 0, rannu dy h, a mae f yn 2 i'r pwyr x, felly 2 i'r pwyr h tynnu 2 i'r pwyr 0, sy'n 1 dros h. Felly mynegiad cyntaf ni yma yw g0. Felly mae f dash p bron yn hafel i g yn y pwynt x yn hafel i 0, lluosi 2 i'r pwyr p. Os yw h yn fach, bydd g0, yr ffwythiant yna yn amcangyfrif da ar gyfer f dashed 0, a lluau yw gwerth h y gorau yw'r amcangyfrif. Felly, f dashed ar gyfer y pwynt p wedyn, bydd f dashed ar gyfer 0, yn lle g0, lluosi 2 i'r pwyr p. Neu, yn lle 2 i'r pwyr p, llwn ni weid yn gyffredinol, f dashed x yn hafel i f dash 0,
lluosi 2 i'r pŵer x, y ffwythiant sydd gyda ni. Sialens i chi nawr, cofiwch taw estyniad oedd y gwaith ar y sleid diwetha yna. Sialens i chi, dangosir y diagram isod y graff 1.5 i'r pŵer x a graff amcangyfrif y graddiant yw'r un las. Ceisiwch darganfod reol ar gyfer graddiant y gromlin yma. Ydych chi'n gallu profi eich reol? Felly dyma chi, gwmwys rhywun beth ar llall, y rhifau'n wahanol achos 2 i'r pŵer x oedd dyn ni yn wreiddiol a nawr mae 1.5 i'r pŵer x gyda ni yma. Felly mae rhifau i gyd mewn, edrychwch i chi gweld os ych chi'n gallu dod ar draws reol a'i brofi. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.